Karena masih mahandaki. Jadi bubuhan wali-wali itu kan itu lagi mahandaki dunia itu kan itu lagi. Dunianya nang manyasah, dunianya nang bakahandak. Artinya ketika kita kadada lagi menginginkan sesuatu, maka sesuatu itu nang mendatangi. Amunnya kita hendak benar, nang sesuatu tuh nang buka bejo. Dunia tuh. Kadu sangali contohnya. Pian misalnya atau orang aja lah besi anak, lalu anak orang tuh gering. Jangan anak kita, anak orang aja lah. Contoh nang kada nyaman nih orang aja. Oh minum kabel ya lah timbul gering anak seorang. Nah, misalnya besi anak lalu anak tadi gering, anak siapa aja anak orang ya lah, anak orang. Ngaran orang gering, makan nyaman lah, jangan nggak anak nantuha gini ya lah. Surungin nasi kada makan, sate kada mau, ayam panggang kada hakon, nang apa aja kada mau. Jadi ketika inya kada hakon disurungin sate kada mau, datang pulang ayam panggang kada mau pulang ya lah, datang pulang iwak kada mau pulangnya. Artinya ketika inya menolak maka semakin banyak nang datang. Seandainya inya nih, nang anak nih sehat ya lah. Lalu inya nang mahandaki, mak sate, mak soto, mak ya lah. Ini aja, kada keduitan, ha. Allah ya Allah, kalau kada dapat dah. Ha. Jadi sebenarnya nang ngaran sugih itu, ujar Imam Syafi'i adalah ketika kita kada ada lagi berkeinginan menghendaki dengan sesuatu. Sugih ngarannya. Ketika kita menginginkan sesuatu, lalu kita berpaling, artinya kada hendak, berarti kita tuh kada berhajat dengan sesuatu tadi. Sugih kada? Sugih jadinya. Nah, jadi para aulia itu diberi Allah Ta'ala karamat. Nah, sedangkan para nabi-nabi dan rasul itu diberi mukjizat. Nah, sebenarnya karamat itu adalah mukjizat. Hakikatnya lah. Dan mukjizat itu kada lain daripada kudrat iradatnya Allah Ta'ala. Cuma andakannya aja belain lalu ngarannya belain juga. Kalau diwali ngarannya karamat. Nabi-nabi, rasul-rasul mukjizat. Nah, adapun mukjizat yang paling sempurna adalah mukjizatnya Rasulullah SAW. Bahkan seluruh mukjizat para nabi-nabi dan rasul itu ada pada diri Rasulullah. Bahkan apa ujar Imam Al-Busiri wa kulluhum bi rasulillahi tamisun gorofan minal bahri aw raspan minad diyami. Seluruh para nabi-nabi, rasul-rasul dan wali-wali bertahan mencibuk daripada lautan mukjizatnya Rasulullah, mencibuk daripada lautan ilmunya Rasulullah. Jadi Rasulullah itu manba'ul ulum, artinya menghimpun sumber segala ilmu, menghimpun ilmu awalin wal akhirin. Maka ada kegempangan, untung kita diberi Allah Ta'ala beisi Nabi, beisi Rasul, Nabi Muhammad. Ini adalah anugerah yang paling besar. Artinya tinggal kita mensyukurinya dengan memperbanyak salawat kepada Rasulullah. Agar supaya roh kita itu terhubung dengan rohnya Rasulullah. Karena dengan salawat inilah kayaknya nang pacangan menghubungkan, menyampaikan dengan Rasulullah tadi. Ulun sudah juga banyak guru aja membaca salawat, beluman juga melihat berdapat. Nah, jadi salawat ini fungsinya ketika orang ini banyak dosanya, lalu salawat inilah nang menggugurakan, nang melunturakan daripada tagar-tagar dosa atau tagar-tagar maksiat yang ada lawan diri kita. Jadi salawat ini nang menghilangkan nang sifat-sifat mazmumah, sifat-sifat nang tercela. Jadi kalau orang banyak membaca salawat nang asalnya di dalam hati nih ada sifat ujub, riya, sum'ah, pahirian,
pamarahan ya Allah, jahat sangka dan lain sebagainya, maka dengan nur salawat itulah kaina nang mengikis menghilangkan sifat-sifat nang tercela tadi. Nah, setelah itu lalu ditanamkan oleh Allah Ta'ala di dalam hati sifat syukur, sabar, ridha, tawakal, husnuzan, dan seterusnya. Nah, jadi hati kita ini kayak cermin. Ketika hati itu bersih, nah kayak cermin ya Allah, maka pantulannya itu jelas nampak. Oleh sebab itu para aulia seperti Habib Abdurrahman Al-Jufri, ya, ketika sidin cangang ke atas langit itu melihat arasnya Allah tuh melihat arasnya Allah tuh melihat. Artinya tambus pandangan sidin. Kenapa? Saking bersihnya hati tadi. Jadi hamba ini ketika mengerjakan dosa maka timbul bintik hitam di dalam hati. Nah itulah yang menjadi hijab menutupi bagi si hamba tadi daripada ma'rifat kepada Allah, ma'rifat kepada Rasulullah. Jadi hijab itu yang mendinding. Nah jalannya diantaranya dengan bersalawat. Maka dengan salawat itulah nang kotoran-kotoran maksiat tadi tunggali kita hilangan, guguran, ya hilangan. Termasuk napa? Duduk di majelis ilmu. Kenapa? Karena hakikatnya adalah majelis ilmu itu adalah majelis Rasulullah. Kenapa jadi disambat majelis Rasulullah? Karena ilmunya ini datang di mana? Ya kan? Nah, seandainya artinya nang di kisahnya nih, ilmunya nih bukan tentang ilmu Rasulullah. Misalnya napa? Mengisahkan dudukan bagi kisah apa? Kisah misalnya sudah wiratnya lah. Lawan apa? Lawan siapa tuh? Aling Dharma kah? Berarti tuh zahirnya dudukan majelis bubuhannya ya lah. Nah, padahal hakikatnya tuh majelis Angling Dharma. Kenapa? Karena isinya itu. Jadi zahirnya boleh berganti, tapi hakikatnya isi daripada apa nang di kisah itu. Itu ya lah. Apalagi dikuatkan oleh hadis Nabi, nang ujar Nabi adalah man jalasal ulama pakana majalasane. Siapa yang semajelis duduk dengan para ulama, hakikatnya orang itu sama semajelis sakadudukan lawan aku. Kenapa? Karena al-ulama warathatul anbiya. Karena ulama ini adalah pewaris nabi-nabi. Ujar kita khalifahnya. Siapa yang menyampaikan risalahnya Nabi setelah Rasulullah wafat? Ubuhan sahabat, tabi'in terus sampai kepada para ulama. Mereka itu berarti adalah khalifah, pewaris daripada Rasulullah. Cuma zahirnya aja para ulama, padahal hakikatnya ya Rasulullah juga. Dalam kitab Ilmu Nabras ya, itu dijelaskan para aulia itu zahirnya, padahal hakikat di dalamnya adalah nabi ya. Nah jadi tergantung artinya pandangan kita di dalam majelis ilmu. Pandangannya nih, artinya kemana hati kita? Pandangannya, apakah kita merasa duduk di majelisnya Rasulullah atau memang duduk di tanah keperasaannya? Jadi itu karena nang membersihi sifat-sifat nang tercela itu tuh. Nang menggugurkan dosa-dosa itu ya itu tuh. Nah, kemudian pulang karena yaitulah jardatu kalampayan nih, jalan Nabiullah dan sahabatnya. Nah, jadi jalannya para sahabat dan para nabi-nabi yakni jalan ahli sunnah wal
jamaah. Dan segala mereka yang mengikuti akan mereka itu termasuk pembuahan sahabat, tabi'in, tabi'in dan seterusnya. Dan yang mengikut mereka itu hingga hari kiamat, sampai hari kiamat, sampai zaman kita ini nah. Terus sampai hari kiamat. Artinya kada sing putusan. Selama ada orang nang masih